go, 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 yo. Dito na po yung mga players natin. Pakilala ko po si Batang Gudo from Sangkintin. Tapos si Kenneth naman po sa right from Tayog. From Tayog. Yan po. Medyo palakpakan naman natin po. I love it. Hindi ka na mas pa. Dilatan na. Kita video ta pa okay na to. Relax lang. Relax lang. Relax lang daw. Babato. Freeze. Go! 1-0. Winner! Winner po natin. Wala naman. Shoulder square. Pasok mo. Balikidin na ba? Sige, take your own grip. Pag ayaw yung grip nyo, magre-reverse grip kami. Sino? Shoulder square. Kiss the right. Center. Dito. Hinila niya. Natin dito. Yan. Freeze. Yes. Straight lang, Gudo. Straight lang. Relax lang, relax. Go! Ay, wala. Good. Walang nagsasalita sa labas. Good. Center. Walang bibitaw ng peg. Relax, di mo makita. Good. Center. Sige, take your own grip lang. Relax lang. Relax mo lang. Oh, wala pa. Center dito. Center. Okay. Freeze, Gudo. Freeze. Go! Go! Stop. Winner. 2-0. Shoulder. Tinilas mo takan naman. Pasok mo to. Pasok mo din to. Shoulder. Oh, yan. Pantay. Sige, open lang. Sige. Take your own grip lang. Relax lang. Stop. Shoulder. Ano sila? Nagpepersa na sila. Warning boat. Pareho. Shoulder lang. Suwa tayong gagalaw. Para bantay. Gustong ba? Kapag may presa mo dito lang. Pasok mo siya. Yan. Relax lang. Go! Winner ba tayo? Winner na. Gudo versus Kenneth. Palakpakan.